Egati ya bonchule korwa Nyamwange ime ya bobaracho nyari bari chache ime ya kaunti ya Kisii niko bagendete kubara asare nene maiga yomuriro gwateka obutuko bugukira rero na gusamba enibe nyinge ase yabeteke gusamba ebibanda nabo igo ebioski biri bagutumeka gukora obunchule bwabo gukwana na bamenyi bensemeywe niko batebirenga ekirigia tageti omuriro yoga goikabono tikaramanyekana ase bano baruru kubulia kwa buguche serikali ya kaunti ya Kisii inse yo mugabana Paul Simbarati koena na obokonyi gose kobasira eri nande banyare gochaka obonchorere bwabo ase ntunda yende batwasaba gatabya ko ruchika site tukagenda ntukaenda kitwekire chinyomba twalire sapa kanyara kabato ko iguchinduru chigwakwa kurwase tukunyara kabato ko kare mirimo ibande bitu buna biyete iga na batwanyara to kabalende to ko minyoka to go ikange torore nkiki abete to go ikatokanyana umuriro ro manene abato ibangite tukaminyoka tukaligia match tukachaka konyara kabato ko limyo umuriro yo ona katwanyara kabato ko limirende nabo saletie binte binge ko gararende ko nyobwatire no umuriro ko limitari gasire raisi no saletie binte bite binge lakini buna birensa mu biroche kanyara ngumuriro bwatire nabona nkolete gasiane biye gasike salon yane nkaenda nyomba kanyori simingo muliro bwatire salon kebanda kinge next nabo binte binge byariyete mbake bire natigete imenongo tike stock yane yonsi gochande na onchoreri bakama karakere gento no kyari ngeme salon yane natigete chi braid imenongo tika chi pisi nongo tika keregendo ge salon except blow dry yuka baka mafuta keregento na makarango ni ko no ari ngeme ne stock yende ne cross chips bajia binte byon spina obi ari ngeme ya sara bya ne mbiri stable sengenjonje no mwanafunzi tinda ba stable mbono ngonya gwetema ono gwetema okundo chenga nande konyira nirinse taruche sengo chiko chakera kinya sai ngwanche